gentil Lifty, Scoop, Robot et Léa s'amusent dans la cour et font la course. Allons-y! Et ils fabriquent des jolies petites autos avec roues, moteur, capot, des pièces à monter sont sur Léo le camion. Léo! Léo! Léo, le camion curieux. Voici la maison de Scoop la pelleteuse. Je me demande ce que Scoop fait ce soir. Vous entendez? Il y a quelqu'un ici. Un bruissement. Qui est là? Scoop, tu as peur? Qui est là? Est-ce que quelqu'un se cache dans les boîtes? Quelqu'un fait du bruit et se déplace. Cela effraie vraiment Scoop. Tu essaies de te cacher derrière le frigo? Quelqu'un fait du bruit et se déplace. Cela effraie vraiment Scoop. Tu essaies de te cacher derrière le frigo? Scoop! Scoop! Bonjour à toi, la marmotte. Allez, viens, allons jouer. Léo, Scoop n'a pas bien dormi cette nuit. Quelqu'un faisait du bruit dans sa maison. Mais qu'est-ce que tu as fait toute la nuit? Tu as mangé? Si seulement quelqu'un faisait du bruit par ici, j'ai essayé de le trouver. C'est difficile de chercher dans le noir. On ne voit rien du tout. Pourquoi tu n'as pas pris une torche? Léo, le camion, est parti chercher les pièces pour fabriquer une torche. Hein? Wow! Wouhou! Léo a trouvé quelque chose. Salut! Qu'est-ce que tu fais? Hein? Un remède contre l'insomnie. Si Scoop la pelleteuse trouve qui rôde dans sa maison, il n'aura plus peur et pourra dormir. Ok, tiens ça! Léa veut aussi aider ses amis. Hein? Salut! Regarde un peu ce qu'on a trouvé. Des pièces pour une torche. Le boîtier, cela ressemble à un tube. L'extrémité avant est un peu plus large. C'est la partie qui s'allume. Le capuchon pour l'autre extrémité. Le réflecteur. Un petit miroir qui va réfléchir la lumière. Et voici la lampe. La lampe est recouverte d'un verre de protection. L'interrupteur. Regardez ça! Des empreintes! Ah, maintenant, allons voir! Oh! Les voitures ont oublié la pile. Bonjour! Regarde ce que j'ai! Pourquoi as-tu besoin d'une torche en plein jour? Vous savez quoi, les amis? Scoop a un problème avec un fouineur dans sa maison. Tu as des piles? Fais ton choix. Celle-ci est trop fine. Non. Celle-là est parfaite.
Mets les piles dans la torche. Ça a l'air de fonctionner. Merci à toi, Lifty. La torche fonctionne, ce qui signifie qu'ils peuvent aller chez Scoop pour chercher le fouineur. Regarde. Tu regardes. Un trou? Je pense que c'est comme ça que le fouineur est entré dans la maison. Aujourd'hui, je vais l'attraper. Je peux aider à le capturer aussi? Et moi? Mais j'ai peur. N'aie pas peur. Nous avons une torche. Il commence à faire sombre dehors. Scoop a allumé la torche. Il est temps de chercher le fouineur. Une dalle. Hé, Scoop, pointe la torche par ici. Regarde attentivement. Qu'est-ce que c'est? Un tracteur? C'est un chaton! Chut. Viens, petit, on ne te fera pas de mal. Un chaton. Scoop a décidé de donner du lait au chaton. Quel soulagement que le fouineur soit petit et tout doux, et non gros et effrayant. Les gentils Lifty, Scoop, Robot et Léa s'amusent dans la cour et font la course. Allons-y. Et ils fabriquent des jolies petites autos avec roues, moteur, capot. Les pièces à monter sont sur Léo le camion. Léo, le camion curieux. C'est l'hiver. Les voitures ont mis des bonnets chauds et sont sur le point de partir. Et Ouf. C'est l'heure du goûter. Des cookies? Pour l'instant, nous ne sommes pas encore arrivés. Ah. Scoop, qui as-tu vu? Vous allez faire une randonnée? Viens avec nous, nous allons dans les montagnes. Non. J'ai entendu dire que l'abominable homme des neiges vit là-bas. Les voitures rient parce que l'abominable homme des neiges n'existe pas. Comme tu veux. Mais nous, on y va. À plus. À plus. Oh, regarde, Léo a fait tomber les portes jaunes. Les montagnes. Scoop est déjà au sommet. Léo a déchargé toutes les pièces. Que vont-ils construire? Un téléphérique. Ils vont fixer le câble à des tours de support, puis accrocher les cabines et les passagers monteront dans les cabines pour aller au sommet. Les tours sont bien en place. Voici une cabine.
c'est le crochet, la partie qui relie la cabine au câble. Voici la rampe. Les voitures vont l'utiliser pour monter dans la cabine. Le câble. Haha, les robots sont déjà en train de grimper. C'est très difficile. Robot, pourquoi ne pas nous aider à finir de construire le téléphérique? Bon travail! Ils ont apporté une autre rampe et le levier de commande. La rampe est en position. La cabine est attachée au câble. Scoop, allume-le. Ça marche! Ah, une des cabines n'a pas de porte. La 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 la. La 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 la. Oh! Et voici les portes dont Léo a besoin. Bon, je ferais mieux d'y aller. Léa est très gentille. Elle a peur d'aller dans les montagnes, mais elle veut vraiment aider ses amis. Ah? Qu'est-ce qui ne va pas en bas? Je suis déjà gelée. Oh! Les robots montent dans la cabine sans porte. Ils ne devraient pas faire ça. C'est très dangereux. Hé, Scoop! Attends! Recule! Oh! Hein? Qu'est-ce qui se passe? Oui, c'était stupide. Pourquoi es-tu si triste? Tu cherchais quelque chose? Je te remercie. Mais alors dis-moi, qu'en est-il de l'abominable homme des neiges? Les portes sont en place. Les robots sont très contents. Attention aux portes, s'il vous plaît. C'est parti. La cabine des robots est en train de monter. Ils ont vraiment bien aimé. Que se passe-t-il? Quelque chose a effrayé les robots? Ils redescendent? Comme c'est étrange. L'abominable homme des neiges! N'aie pas peur, Léa. C'est Scoop. Des cookies? Robots, n'ayez pas peur de l'abominable homme des neiges. Allez jouer sur les pistes. Regardez comme les robots et les voitures dévalent les pentes en snowboard. Oh là là, une congère. Crash! Haha, les robots ont atterri dans la neige. Maintenant, il y a 2 autres abominables hommes des neiges. Quel plaisir de jouer à la montagne! Quel incroyable téléphérique! Les gentils lipsticks, Scoop, Robot et Léa s'amusent dans la cour et font la course.
Et ils fabriquent des jolies petites autos avec roues, moteur, capot. Des pièces à mon caisson sur Léo le camion. Léo, le camion curieux. Voici l'aéroport. Léo le camion et ses amis attendent un avion. Mais ils ont encore du temps pour jouer. Les robots jouent au chat et à la souris. Le vol numéro 1, 2, 3 est retardé. Et que se passe-t-il sur la piste? Le camion-citerne est en train de faire le plein de l'avion. On dirait que nous allons bientôt décoller. Les robots en ont assez d'attendre. Ils dessinent des visages amusants sur les fenêtres givrées. Ne pousse pas, robot. Il y a assez de place pour tout le monde. Le robot bleu a trouvé un ballon. Ouf, je l'ai attrapé. Les robots, vous ne pouvez pas jouer au football dans l'aéroport. Non, mais tu as failli casser la vaisselle. Et vous dénoncez votre ami. Les robots sont bien tristes. Ils s'ennuient tellement en attendant que l'avion soit prêt à décoller. Que devrait-il faire? Oh, le robot violet a trouvé une petite voiture. Allez-vous jouer avec? Ça leur a remonté le moral. Le vol numéro 1, 2, 3 est annulé. Mais c'est notre vol, ça. Et nous n'allons pas pouvoir partir. Étrange, la neige s'est complètement arrêtée. Allons voir. Bonne idée, Scoop. L'avion est en position, mais il est couvert de glace et de glaçons. Le robot essaye de faire tomber un glaçon avec un balai. Oh non! Nous ne serons jamais prêts à voler comme ça. Ne vous énervez pas. Scoop fait des signes. Avec Léo, ils ont pensé à quelque chose. Ce sont les pièces d'un nouveau véhicule. Une machine à dégivrer. Une machine à dégivrer? Comme c'est intéressant. Le châssis. Une plateforme orange. La cabine. Les roues. Les feux de freinage. Les phares. Le feu clignotant. Le panneau de commande. Le canon qui va vaporiser l'antigel. Le robot rouge est assis à la place du conducteur. Le robot bleu va contrôler le canon et asperger l'avion. Les robots ont très envie d'enlever toute la glace et les glaçons de l'avion. Mais nous avons oublié de remplir le réservoir d'antigel. Attendez! Tout le monde commence à chercher. Les robots apportent du thé chaud. Ils pensent qu'ils peuvent le verser dans le dégivreur.
Scoop a décidé de verser de la limonade. Mais Lifty sait quoi faire. Ce bidon contient un liquide spécial. S'ils en aspergent les ailes de l'avion, ils n'auront plus de problème avec la glace et les glaçons. Mais ça ne va pas, ça. Oh, très bien. Hurrah! Léo est très heureux que Lifty ait trouvé l'antigel. Les robots, mettons-nous au travail. Le canon fonctionne. Nous pouvons commencer à dégivrer. Allume-le. Regardez, la glace disparaît de l'aile de l'avion. Les robots ont réussi. Tous les glaçons ont disparu. Le vol. 1, 2, 3 est prêt à décoller. Passagers, procédez à l'embarquement. Les voitures montent toutes sur la passerelle. Les moteurs ont démarré. L'avion a décollé. Bon vol, avion. Les gentils Lifty, Scoop, Robot et Léa s'amusent dans la cour et font la course. Allons-y. Et ils fabriquent des jolies petites autos avec roues, moteur, capot. Des pièces à monter sont sur Léo le camion. Léo, le camion curieux. Ceci est un téléphérique. C'est très utile pour monter dans les montagnes et redescendre. Le téléphérique ne fonctionne pas. Regardez toute la neige qui est tombée dessus. Les voitures sont venues pour faire un tour. Regardez toute cette neige. Il a neigé toute la nuit. Léa n'est pas contente. Lorsqu'il y a beaucoup de congères, ce n'est pas facile de skier. Est-ce que vous pouvez mettre les télécabines en marche? Oh là là! Les robots ont été ensevelis sous la neige. Est-ce que tout va bien? Qu'est-ce qui ne va pas? Vous êtes coincé? Scoop a sauvé les robots de la congère. Bonjour. On dirait que nous n'allons pas pouvoir monter aujourd'hui. On n'abandonne pas, les amis. Maintenant, on va construire une chenillette. Une chenille. Quoi? C'est le moment d'aller chercher les pièces. Léo veut construire une chenillette. Une chenillette a des chenilles à la place des roues. Elle dégage les congères des pistes et nivelle la neige pour que tout le monde puisse skier. Voici les pièces. Décharge-les, Léo. Un gros châssis noir. La cabine. Le siège du conducteur.
le pare-brise et les rétroviseurs, les phares et un gyrophare. Les portes. Une autre partie de la carrosserie. Et là, nous fixons le rouleau qui va aplatir la neige derrière la chenillette. Les roues ressemblent à des engrenages. Elles vont faire tourner les chenilles. Est-ce que tout est prêt, Léo? Le robot s'est assis sur le siège du conducteur. Attention! La chenillette n'a pas nivelé la congère. Elle s'est enfoncée dans la neige. Il faut un chasse-neige pour dégager l'avant. Viens avec moi. Il y avait un chasse-neige quelque part ici. Bonne idée, Léa. Avec un chasse-neige, la chenillette peut niveler les congères. C'est vraiment la plus belle des pelleteuses. Ce chasse-neige est trop petit. On a trouvé! Bien joué! Ce chasse-neige empêchera la chenillette de s'embourber dans les congères. Léo, installe-le! C'est prêt. Les robots, c'est parti! La chenillette aplanit toute la neige de la montagne. Robot, va à gauche. Et maintenant à droite. La piste est prête! Venez vite, allons faire un tour. Léa monte au sommet avec le téléphérique. C'est Lucky, le lapin. Les robots descendent sur leur snowboard. Je commence à avoir un peu faim. Regarde, dans le ciel, il y a un hélicoptère avec un gros chargement. Hein? Mais qu'est-ce que c'est? Des biscuits? Scoop a apporté des cookies pour tout le monde. Quelle belle excursion dans la montagne!